na ala ma Kitui maava kũpromotiwa. Alimũ ala mavutiwe kuma taliki 6 mwei wa 4 2018, onthe nĩmakũĩvwa pension yoo. Nũndũ myaka ĩla yĩ ĩtina wa vala wavutĩlwe ndĩ na relationship na kĩla kyaũvuta ĩvinda yĩsu, na maũndũ angĩ mengĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. President William Ruto easya kana serikali yake yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩyakwata kĩsomo mbau, kũnenga amanyĩw'a maũtũĩka ma kwĩyendeesya. Aineenea Karen Nairobi, Ruto nĩwakathĩĩa matambya ala serikali yake yosete kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a ũnaatĩĩlwe ĩtina maũndũnĩ ma masomo. Meshack David na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto easya kana kĩsomo kĩthĩwa kya vata mũno kũvĩndũa nthĩ ya Kenya, aiathana kana silikalĩ yake nĩ kũkwata mbau kĩsomo kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmatw'ĩka athũkũmi aseo ĩvinda yũkĩte. In the transformation of Kenya, education is going to be at the center of that transformation. We just concluded examinations where 53% of learners joined STEM pathway. Our plan and target is to make sure that 60% of learners engage in the STEM space as we seek to build a professional, a highly professional workforce that will drive the transformation of Kenya into the future. Aineenea kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto easya kana nthĩnĩ wa myaka 3 mĩvĩtu, silikalĩ nĩyosete matambya ma kwĩana kũĩkĩĩthya kana vai kana kanatiwa na ĩtina maũndũnĩ ma kĩsomo. Over the last 3 years, we have significantly transformed our education sector. We have undertaken some of the most consequential reforms in our education sector to expand opportunity and to ensure that every learner has an opportunity and no child in Kenya is left behind. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa ũthũkũmi wake ta maũndũnĩ ma ũiiti na ũkui wa kĩsevenĩ, ayasya kana mwaka ũũ silikalĩ nĩkwaka kĩwanza kya ndeke kya kĩwango kya ĩũlũ. 28.5 million Kenyans today are registered in SHA as part of our program of making sure that access to health is universal, reaches every citizen. Your Holiness, I know you use our airport. I just want to assure you that this year we will be building a new world-class airport. That will support not just Kenya as a hub in our region, not just our tourism sector, not just our conference sector, but also our business communities that use our airports for purposes of travel. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Amanyĩw'a ala matanavikĩa kwĩka nesa mũtianinĩ wa Form 4 mwakanĩ mũthelu nĩmathuthw'a kwĩkũnĩa na masomo ma kĩvundi ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ woo. Ũkũlyo ũũ mwa nĩ Doctor Temi Mutia, na ũla nĩ ũmwe wa asomi ĩlembetani ya Mwingi, aimenda asyai kũthangaasya na kũnenga maũtao syana ila itanaeka mwakanĩ mũthelu. Ĩngĩ maimenda ala maneekie nesa kũkũlya maũtao ĩũlũ wa kosi ila mavanie kwĩka nthĩnĩ wa imanyĩsyo nene nĩ kana kũkwata maũmanyi mbeange mbee wa kũthi imanyĩsyonĩ isu. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, Doctor Temi nĩwathangaasya amanyĩw'a onthe ala matanavikĩa kwĩka nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya Form 4 mwakanĩ mũthelu kwĩkũnĩa na masomo ma kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ woo. Ayasya kana mawĩa ma kĩũvundi nĩmo methĩĩtwe mayuna andũ aingĩ matukũnĩ aa. syana nĩsisye ĩ trend ũla ũndũ siperformĩe, na wĩthĩa syana mbingĩ, mbingĩ vyũ syĩ na D, D minus, na kaĩndũ kangĩ o kaĩ o vau. Ii ve o imwe siendete o vandũ vau, na isu nĩmo mei maingĩ vyũ 2025. Na syana isu nĩenda vala kana ka mũthemba ũsu kaĩnĩke ĩkũne ngoo, osa vinya, nũndũ isu nĩ performance yonanisye o ya ĩvinda kĩmwe, ndiũmini kana you are a failure na you are useless. Ve ũndũ ũtonya kwĩka wĩ ona grade ĩsu yaku. At least nũnavikie kĩlasi kya form 4. Ve na National Polytechnic ila syĩ Kitui, ĩmwe yĩ Nũũ, na ĩngĩ yĩ Seikuro. Asyai na syana nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa vyũ mũsisye syana tũsi encourage si apply ma course kũu katika sukulu isu. Nũndũ nĩ sya silikalĩ, nĩ recognized nĩ silikalĩ, nĩ supported nĩ silikalĩ, na wauma vu wĩuma wĩna ũtaalamu waku, wĩna skill yaku ũtonya ũtũmĩa katika maisha maku. Maũndũ ma kwĩka beauty therapy, saloon, catering, hairdressing, landscaping. Ve syĩndũ mbingĩ mũno syĩsomethw'a katika institutions isu ilĩ. Kwoou ngũmũkũlya mũtate. O wĩ o vo, Doctor Temi nĩwakũlya amanyĩw'a namo ala manekie nesa na kũkwata ĩvuso ya kũlika ĩmanyĩsyonĩ nene, kwosa mwanya kũkũlya motao kwĩ asomi nĩ kana kũkwata ũmanyi mbeange ũkonia masomo ma ĩũlũ mbee woo kũlika ĩmanyĩsyonĩ ii. Ona ala nao mwĩkie nesa, mwosa C plus, mwosa B, mwosa A, nao mũũthi university, nũseo mũneenany'e na asomi ala methĩĩtwe mbee wenyu, mũsisye nĩ course syĩva mũtonya kwĩka. December, nĩnathoketw'e nĩ syana sya universities sya Mwingi West, na twathi twaneenany'a. Na nĩnaseng'ie mũno, syana vakuvĩ 200, no twana twĩlĩ tũnekaa courses sya KMTC, na kamwe kanaĩ Thika Polytechnic. Ala mũthi kwĩka degree, choose mwĩthi kwĩka degree ya mũthemba mwaũ, nũndũ ve o masomo amwe traditional, lakini ũkwĩsa ĩthĩa ti ta ve ũndũ wĩka wĩ na degree ĩsu nĩ nzeo, lakini ti ta ve ũndũ ĩkũtethya, ti ta ve ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩka nayo. Kwoou wĩthĩe nĩmweka courses isu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto kwĩthĩwa na ũmbano wĩ mwanya wa kũnengane ilovia sya kwendeesya amũika ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kyathĩ kĩla kĩnaendeeie mũsyĩnĩ wa Masakũ, atongoi ma Ũkamba nĩmathuthw'a kũia ũtee ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo na kwĩthĩwa na ũmwe, na kũneena na wasya ũmwe, na kwĩthĩwa maithokya President syathĩnĩ ta ii nzikayonĩ sya kwĩtha na ũlũmu wa kwĩtya maendeeo ma mĩlati mĩnene silikalĩnĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mang'elete kũya wodinĩ ya Ivingoni Nzambani, Kibwezi East nĩ kaũntinĩ ya Makueni, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwawetaa mĩlengo ya kĩũteti yaĩle kwĩtha kĩsii kya isio kĩvathũkany'o kũkosa maendeeo. Mũlei Mũlinge kuma Makueni na maũvoo. Nĩ kavindanĩ ka mathiko aa ma Salome Mĩnoo Ndunda ala maendee ũtũinĩ wa Mang'elete Ivingoni Nzambani, Kibwezi East, kaũntinĩ ya Makueni, vala Doctor Maurice Wambua atũmĩe ĩvuso yu kya mbee kwenda atongoi onthe ma Ũkambanĩ kũia ũtee ngusanĩsyo syoo na kwĩthĩwa maithũkũma ĩmwe na mũno ĩla mekũkitĩa maendeeo kũka ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Nthĩnĩ wa ndambũka sya President William Ruto kũnengane ilovia sya kũthanthasya amũika sya Nyota ila ũminĩte kũtambũka malembeta amwe, aingĩ ma atongoi ma malembeta asu methĩĩtwe maivika. Kĩndũ kĩla kĩtanaa kũsũwa Ũkambanĩ kumana na wanĩko wa atongoi ala makwata mbau silikalĩ na ala ma ngalĩko ya ũlei, ĩtambya ĩla Doctor Maurice Wambua ũkũweta yĩendee kũima Ũkambanĩ maendeeo. Aiweta ngwatanĩo ya atongoi ma ngalĩko ii syelĩ Ũkambanĩ vate ũsiany'o mĩlengo yoo ya kĩũteti nĩ ndũmu vyũ kũkitĩa maendeeo ala Ũkamba yaĩle kũkwata. Oyuyu, atongoi ala me kũu kwitũ mavikĩte vandũ ũkethĩa tũitetheka. Na twĩlea ũtetheka nĩkĩ? Twĩlea ũtetheka nũndũ wa atongoi kũemana. Atongoi ala me katika opposition, ala me silikalĩnĩ, mokitĩte ũkethĩa ona silikalĩ nĩĩtũtethya. Nĩkwĩthwa Kenya ve andũ me silikalĩ, Ũkamba ve andũ me silikalĩnĩ, na ve andũ me opposition. Kwoou yu ĩ, ndonya kũlya atongoi onthe mew'ane. Na ũyĩthĩa no maneene na lũka ĩmwe, na ũyĩthĩa ala me opposition maneene na lũka ĩmwe, ala me silikalĩnĩ maneene na lũka ĩmwe, silikalĩ matũtethye wakati ũla matonya ũtethya me silikalĩnĩ. Nzikayonĩ sya kwenda ĩlembeta yĩĩ Ũkambanĩ kwongela vinya wa kũkita maendeeo silikalĩnĩ ya katĩ, Doctor Wambua ĩthĩthĩe nĩ nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ kũtũmĩa ĩvuso ĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa akũni maimbe ma kula kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ na mũno amũika. Syĩndũ ii sitũ syĩkwĩtwa kula nĩimataa ĩla vooka ũvika wakati wa kũaanĩa resources sya Kenya ĩno. Tũyenda, tũyenda. Nĩsĩ andũ aingĩ vaa nĩmokĩlye masĩ nĩmekwenda siasa. Lakini mayenda i siasa ũu, mwĩthe mwĩsĩ, nĩngũmwĩsũva ĩndũ kwa ndaya. Kĩla mũndũ aende ũla ũtonya ũthi ũkũna kula, akarejiste. Nĩkwĩthwa na yu kuma oyu bursary, nĩkwona ma MP nĩmambĩĩie manengane ayu bursary kĩtuonĩ kya ũkũnĩa kula. Nĩ kana masisye vaa nũkũnaa kula, inyaku nũkũnaa kula, ĩthaku nũkũnaa kula, maisye kana nĩmeũnenga kana kaku kyaũnĩ bursary. Methĩa kana kaku ndũkũnaa kula, wĩlĩ ũnengwa. Na ũyĩthĩa andũ maina kyaũ, maina nyundo. Yu ĩsu nĩ unfortunate, lakini vau nĩvo silikalĩ ĩno yitũ ya funny ya kũũ Africa yĩendee. Mũtongoi TV kuma Mang'elete Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu make Mũlei Mũlinge nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Twambĩte ũsemba ũthyũmũonĩ, amwe katĩ wa maũtũmani kana maũsũngĩo ala matũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũkũnĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana silikalĩ ya President William Ruto kana President William Ruto nĩwĩkĩĩte kĩthito kwaĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya. Ũmwe akasya silikalĩ nĩyaĩlĩte kũũngamĩa ngalama ya masukulu nĩ kenda mwene nthĩ atonye kũkitana na nzaa ĩla ĩmwĩkũmbĩlĩte. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa silikalĩ ndĩ ĩndĩ ĩkokĩlya kĩsomo vandũ va kũkĩlya ĩkĩtĩte kwananga. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Philip Mũlili wa Kalawani, aiee, asyai maendee na ũthĩna nũndũ wa ngalama nene ya kĩsomo. Na ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, vai kĩsomo kyũkĩlye no kũneena. No Ngai atũtethye kĩla mũsyai etũmĩa mũvuko wake, vai tei nĩ Buda Katanga. Endeea kũtũma maũsũngĩo maku na maũtũmani maku tũkethĩwa twĩmasisya tũtambĩte ũminũkĩlĩlya maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ kyavaita ũitwe. Ekali ma Kitui, nĩmũnetisye ũiiti, na nĩtwaũete vala ũĩ, mũomonĩ kwaku. Nature Vital Wellness Center, Wakatatũ wa matukũ 21, tũkethĩwa tũiite otelinĩ wa Ideal Palace Mwingĩ, naw'o ũnĩ wake, ũla nĩ Wakana wa matukũ 22, tũiamũka mũsyĩnĩ wa Kitui, vala tũkethĩwa tũiite otelinĩ wa Parkside Villa. Umĩlai kwa wingĩ, mũkwate ũiiti wa ndawa natural, ũtaingwa chemicals kana side effects. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ĩvuso yĩĩ. Nyuva we, nyuva nature, nyuva ũvosyo. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Kũteleka na wĩti mwaĩlu. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ve na vata mũnene wa asyai ala amanyĩw'a moo manaminie masomo ma kĩlasi kya grade ya 9 na matanakwata maũsũngĩo maĩlu, na ĩngĩ mena wĩto wa kũendeea kũlika maũndũnĩ ma kĩũvundi makatwawa imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi vandũ va kũekwa maendee na kũnyamaa mĩsyĩnĩ na kũlika mĩtuonĩ myathe. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene imanyĩsyo sya kĩũvundi kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Collins Kitaka, ũla ĩngĩ waendeea na ũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau na maovisa ma silikalĩ matetheesye amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kũlika imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Daniel Mwongela kuma Masakũ na maũvoo. Doctor Collins Kitaka, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene imanyĩsyo sya kĩũvundi, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa amanyĩw'a ala maminie grade 9 matanamba kũendeea na masomo makamanthĩwa nzĩa ingĩ sya kũendeea na maũtũĩka moo. Ndaweta kana silikalĩ nĩnenganĩte ũthei wa amanyĩw'a asu kũendeea masomo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, vala matonya ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o na ma kwĩyendeesya thayũnĩ woo. Na twĩ na syana mbingĩ syĩ mĩsyĩ, ila inaminie form 4 na ila ingĩ ila inaminie grade 9. Na o tũ advise, twendaa tũ advise asyai maitũ kana ta maminie grade 9, government nĩĩvangie ila syĩtwa pathways, ila syaĩle ũ pursue their career lines, ila syaĩle kwĩka. Na at the same time, government no ĩnaetie kana syana ila sitenda ũ pursue the career line isu syĩ katika pathways ila inengetwe, syĩ na option ya ũjoin TVET institutions kana in sukulu ila sya ũvundĩsya ũvundi syĩke course ya artisan. Artisan nĩ course ila tũvundĩasya sya ũvundi ta sya plumbing, sya makanika, carpentry, dressmaking, hairdressing, na course o mbingĩ ila sya artisan tũnengana, ila course, ila school registered ta Mumbuni Engineering nĩ ũvande wa TVETA, syĩ allowed kũnengane. Kwoou tesya syana ila site na uwezo kana itenda ũthi to grade 10, government nĩmalawĩte mathi meke ma choose artisan. O na wĩ o vo, nĩwaendeea na ũkũlya asyai methĩwe me metho, ndũweta kana ve amwe ma angangany'a mambĩĩie kwĩyumĩlya yu na kwĩtw'ĩkĩthya imanyĩsyo sya kĩũvundi, maendee na ũvena asyai ilovia. O ĩngĩ ndaendeea na kwĩkaĩla andũ ma ngoo ya ũlau kũtetheesya aingĩ ma amanyĩw'a ala me mĩsyĩnĩ nũndũ wa ũkosa ilovia. Kĩla kĩngĩ nĩasya nũndũ wa kwĩthĩwa asyai aingĩ namo mena problem ya payments sya fees, nũndũ kwĩ o na thĩna na kũilye ũu kũi na mbesa nesa. Tĩmbwa tĩkũlya afadhili ala matonya ũtetheesya, o na even all the charitable organization ila itonya kũtetheesya syana nĩ kenda wĩthĩe nĩ syasoma. Tũtw'ĩkĩe kw'oko ithyonthe vamwe, tũtetheesye syana sikekale mĩsyĩ. Nĩ important kwa asyai mũitwaa kana sukulu, ũ make sure kana sukulu ĩsu nĩ registered nĩ silikalĩ. Na silikalĩ mũvande ũla ũregisteraa sukulu sya training nĩ sector ya education yĩtawa TVETA. TVETA nĩyo ĩregisteraa sukulu syonthe sya training. Na no ũseo ũtanamba ũtwaa kana kaku sukulu, ũkahakikisha sukulu ĩsu nĩ registered, ndũkatwae syana ila tũsyĩtaa basket college, na kana kayemesa ĩka mũtiani, kana kana kayuma kate na valũa. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla asyai maendee na ũtwaa amanyĩw'a moo masukulunĩ ma sekondalĩ kũendeea na masomo ma CBE, kũu amanyĩw'a aingĩ maendee na ũkũlw'a o malike imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kwĩkwatĩa maũtũĩka ala matonya kwĩyakĩa namo mĩkalĩle. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mumbuni Engineering, kauntinĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ndũkolwe nĩ kumya mawoni ũkonia maũvoo maitũ. Na ĩngĩ tũtavye kana silikalĩ ya President William Ruto nũkwona yĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana nĩyokĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya. Namba ya ũtũmani nĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. nĩ maũndũ ma siasa. Ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩĩa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya. Ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo kuma kaũntĩnĩ sya Masakũ na Makueni nĩmakwatĩanĩa vamwe kyathĩnĩ kya kũmũmasya Japheth Makau, ũla ũnaĩ mũandĩki wa maũvoo wa kĩsese kya KTN, kyathĩ kĩla kyaendeea mũsyĩ kwake Malĩlĩnĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, andũ ma mũsyĩ vamwe na andĩki ma maũvoo nĩmamũweta Makau ta mũandĩki ũneyumĩtye mũno ũthũkũminĩ wake wa ũkolany'a wa ũandĩki wa maũvoo. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa atongoi me kĩvathũkany'o ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, evo minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, na mũtai wa ngavana wa Masakũ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye, Nico Nyamai. Titus Makau na maũvoo. Kitu moja ambayo imenifanya ama nimejua about kuachwa na rafiki yetu is the togetherness, the unity that I've seen in journalists and correspondents in Machakos and Makueni County. You guys are one. Na namanya kana nĩmwaũngama na ũmwe wenyu ũndũ vatonyeka. And I wish kana ithyonthe ũndũ our senior Martin Masai wasya, mĩsyĩ nĩyalikile maũndũ. Ithyonthe tũkaĩlya ũkwatana na tũkaũngama ũndũ noona aandĩki aa ma maũvoo makwatanĩte. I think we can go far. Na imwona kana Makau nĩendekete. Ni kitu ya maana pia tujiulize, siku ya leo kama ungekuwa, wale watu ambao unashinda na wao, can they really come? Nĩenda kwasya, ndinalikanĩte na Makau mũno. But I want to tell you for a fact, journalists aa me vaa, and I want to appreciate you. They loved this man. Nĩnookie kũmũmanya towards the end, e mũwau mũno, na weethĩa mesyokanĩsye ovisinĩ maimbĩa, "Waziri, department ya communication ndĩ vaa kwaku." Ĩĩ, nĩwĩsĩ Makau nĩ mũwau. Mbĩtĩkĩlĩthyei nĩete appreciations sya kĩveti kya Makau. Jackie, thank you so much. Ngai akũathime, akwonekanĩe, na ũithi vala Ngai ũkwenda, na ũla ũkenda kũkwĩka naĩ, Ngai akadeal nake. I saw a real wife. Mtaniruhusu nisome ujumbe wake, kwa sababu alisimama na hii familia. They will tell you hakuna mtu aliwaitisha shilingi hospitali katika bills za Makau. Makau alipokuwa mgonjwa, gavana alisimama na yeye. Throughout that period, wakati wa tukipanga mazishi, tulisimama na yeye. Na leo ndio nimeambiwa na gavana, kwa sababu ameenda kwa mazishi ingine, "Tafadhali nenda uniwakilishe, hiyo ni department yako." He was a man who welcomed people openly and wholeheartedly. Our home was always open because his heart was always open. He loved having people around. Nenda osa mwana ũũ mũnini nĩtũngĩe timu ĩsu mũvea, nũndũ mũthenya ũla twakwatie ũvoo wa kĩkw'ũ kya Makau, ithyonthe twakomanĩie mochari, twaorganize, twamũtwaa funeral home, na immediately twambĩĩa group. And I'm happy from our side, we have done our best, and it's because of our cooperation, so I thank them so much. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakũlya ndongoi kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ kũkwatĩanĩa na mĩvĩa ya kĩũseseĩ kwĩkĩĩthya kana nĩmokitana na ndawa sya kũmila na makundi ma kĩũng'endilĩ. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala watwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na atongoi ma kĩsũanĩ, Murkomen nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimosea matambya ma kĩ-mĩao ala onthe meũkonw'a na ũthoosya wa ndawa isu, ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala mamateĩaa ene nthĩ ndawa isu sya kũmila. Angelina Mose na maũvoo. Kavindanĩ kala watwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na atongoi kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ, minista ũũ nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũkitana na makundi ma kĩũsangili na ala methĩĩtwe maimanyamasya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala yu makwĩthĩwa maimatetheesya amũika ala makũvikĩĩa kwĩyumya mĩtuonĩ ĩĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o yĩvo ya mawĩa ma mĩtaanĩ, o vamwe na kũtwawa masukulu ma kĩũvundi kana TVETs. I must say that I have requested the leaders here, we work together to end this issue of gangs and goons. Will require leaders to join hands with the security sector to make sure that we make our region safe. I must admit that, and all of you can agree that despite the challenges we have, our country is more safer than ever before, and we are working very hard to make sure that safety and security is guaranteed for every citizen because they are constitutional right. Yes. Just here a comment on the alleged abduction by the former. For the work they have done, but we continue witnessing recurrence of this problem, even if it's not in a huge magnitude. And our discussion was around how best we are going to ensure that these young people, once they are reformed, once they have been arrested and they have been disciplined, we find ways of reforming them and engaging them in other activities. The proposal of the leadership of this region is that we need to have a Kazi sort of climate works program or Kazi Mtaani sort of a program that will ensure that they are engaged, and also a program to support them to go to technical colleges so that they can be able to live a different life. Murkomen yu nĩwakũlya ndongoi ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma ũsesei kũminana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ila isangĩte vanene syĩko sya kĩũsangili na ũvungũlu wa mũuo. This is an area that there has been a consistent crackdown. You know that recently in the high seas there was drugs that were synthetic drugs that were nabbed, worth about 8 billion. We have also done the same for cannabis, a lot of which comes from our border with Uganda through the northern corridor. And some of those problems which are here is because of porous borders in other parts of the country. And I must say that a lot of work is going on. And because the president has declared that this is the year that we must work to eliminate the problem of drugs in the country, I have shared the strategies with the leaders. Ĩngĩ yu nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũmosea matambya mavyũ ala onthe makũkonw'a na ũthoosya wa ndawa ii, ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala mekonasya na ũtandĩthya ũũ, vala ũkũelesya kana makwatĩkana makavikĩĩa kũvenwa malĩ yoo na ĩla ĩkũvikĩĩa kũtewa nĩ kana ilovia sya kwaka rehabilitation centers ivikĩĩe kũkwatĩkana. Our focus is to deal with those who are engaged in dealing with drugs in commercial quantities and also dealing with high drugs like heroin, cocaine, and other synthetic drugs. Our effort is to ensure that our work is to ensure that we eliminate, arrest the main traffickers, the transporters, and as the president announced, we are going to go also not just for the drugs or not for arresting them, we'll go for their properties and to make sure that those properties are sold and the resources are used to build rehabilitation centers. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlika mathaũnĩ nĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ma Serie A, kĩlavu kya Udinese kĩthaũka na timu wa Inter Milan kwĩ ũmũnthĩ, na mũthenyanĩ wa ũnĩ Napoli ĩthaũka na Sassuolo.